Hello guys, naata diri karon no, diri may mga on ni lulog ni Lula. Only idli ilahang gi-offer diri nga restaurant sa may Bangsar. Jalan Maaruf. Easy to find it. Nara gyud very dali ra makita. Jalan Maaruf, and you can see it. Idli only, you can search it. Kung mag-book mo, Grab. Yeah. Nasa atong restaurant. It's an Indian restaurant. Offer only idli. Yan. Put my vlog. So, try it and taste it. So, manulot Ayan. Okay. Mga onsa ta. Dito si Lolo, si Lula. Okay, bye-bye. Ang kitchen, no? Pag enter pa lang natin, no? And ito na yung kitchen. So, nakikita. Tapos doon sa papasok, yung kainan, mga lamesa. Ayan. Yeah, maka-order ka dyan ng kung anong gusto mong pagkain. An Indian food. Lara tong food. Chutney, coconut chutney ta. Coconut chutney dal. Yan na. Kanina ay sili, kani wala. And then plain idli. Ragi idli, plain idli. Nagtunga mi ni Lola. Chicken. Ayan. Ang kay Lolo is Ragi idli. No, ragi is good. And chicken miti. Chicken miti. Very sticky siya. And lime juice si Lolo. Alright, mga unta. With our masala tea. Malami kaayo. Kung init kaayo. Yep. Ayaw ninyo intindiha ang ulo ni Lolo. O nice kayo lang mga suga. Ayan, mura og earrings. Yeah. I thought we take it left. Later. Huwag ang pahak ni Lola, ayaw ninyo intindiha. Okay, come and visit and dine in here. You can check also in Grab food. Idli from Jalan Maaruf. Indian restaurant. Indian food. Everything, whether vegetarian or not, you can get it. Biryani is here.